sürüklemek isterler. Ay Tolun. Yengem Duru ölmeden Ay Tolun denen o avrat dayımın oynaşı olmuştur. Bunu bana diyen yaşlı kadın onun akşamına öldürüldü. Demem o ki Halime. Bunlar bizden daha çok şey saklar. Ben hepsini bir bir ortaya çıkaracağım. Şimdi de bana hele. Bu yolda benimle misin? Şuradaki çalılara adam yerleştir. Bu tarafa da Ertuğrul'un kaçmasına izin veremeyiz. Hadi çabuk.